Banku Nasionál Komérsiu Timor-Leste deside ko'a funsionáriu sira-nia osan désimu terseiru, tanba sira balun ne'ebé halo kréditu seidauk selu. Prezidente Banku Nasionál Komérsiu Timor-Leste, Januário da Gama, hato'o informasaun ne'e ba jornalista sira, hafoin halo audiénsia públiku Komisaun C iha Parlamentu Nasionál kinta-feira ne'e. Nia esplika razaun primeiru, funsionáriu balun reklama, ninia osan transfere tama iha ida-idak nia konta, la'ós sertamente banku mak ko'a hotu, maibé tanba iha ministériu balun halo transferénsia saláriu metade, ka transfere osan la to'o valór saláriu funsionáriu nian. No segundu, transferénsia saláriu ba funsionáriu balun, sistema BNCTL regulariza ka ko'a, tanba kliente iha kréditu ho banku, Banku Nasionál Komérsiu Timor-Leste deside ko'a funsionáriu sira-nia osan désimu terseiru, tanba sira balun ne'ebé halo kréditu seidauk selu. Prezidente Banku Nasionál Komérsiu Timor-Leste, Januário da Gama, hato'o informasaun ne'e ba jornalista sira. Nia esplika razaun primeiru, funsionáriu balun reklama, ninia osan transfere tama iha ida-idak nia konta, la'ós sertamente banku mak ko'a hotu, maibé tanba iha ministériu balun halo transferénsia saláriu metade, ka transfere osan la to'o valór saláriu funsionáriu nian. No segundu, transferénsia saláriu ba funsionáriu balun, sistema BNCTL regulariza ka ko'a, tanba kliente iha kréditu ho banku, no ladauk selu, nune'e banku BNCTL iha obrigasaun hodi ko'a. Portantu, BNCTL la jeneraliza sistema, maibé liuhusi case by case, tanba ne'e, nia husu ba funsionáriu sira, karik saláriu la kompletu, bele konfirma iha banku no ministériu, nune'e labele prejudika ba públiku nia atensaun. Transferénsia ida saláriu funsionáriu públiku nian, tantu permanente ou casuais. Transferénsia husi governu, husi Ministériu das Finansas mai konta funsionáriu ida-idak. Transferénsia ne'e real time. Transferénsia ida ne'ebé kredita direta ba konta funsionáriu ida-idak. Preokupasaun, reklamasaun iha média no hanesan mós ohin dúvidas ne'ebé distintus deputadu Komisaun C hato'o katak Banku Nasionál Komérsiu Timor-Leste halo dedusaun. Loloos, situasaun loloos maka ida-ne'e. Primeiru, funsionáriu balun ne'ebé reklama katak ninia osan transfere tama konta ida-idak ninia BNCTL ne'e, la'ós sertamente banku maka, sistema maka ko'a. Primeiru, tanba iha defisiénsia orsamentu balun iha ministériu no instituisaun sira. Entaun ministériu no instituisaun sira balu halo transferénsia metade, ka la to'o valór saláriu ne'ebé sira simu mai iha konta. Tanba ne'e mak kuandu kliente sira mai konfirma sira-nia osan la kompletu, sira deskonfia katak banku maka ko'a. Ida segundu, transferénsia balu ne'ebé tama, maibé sistema banku nian regulariza, tanba kliente balu iha obrigasaun ho banku. Ha'u fó ezemplu ida, kliente A nia halo kréditu ho banku, mas iha períodu balu nia laran, nia la selu fulan ida ka fulan rua. Entaun, kuandu transferénsia ne'e tama mai iha konta funsionáriu nian, sistema tenke regulariza. Porke ne'e kontratu ida ne'ebé selebra entre banku ho kliente bainhira kuandu atu foti kréditu. Katak bainhira konta transferénsia ruma tama, banku iha obrigasaun para tenke regulariza ninia kréditu. Situasaun ida-ne'e mak lori tanba de'it iha kliente balu, ita-nia funsionáriu balu la halo konfirmasaun didi'ak antes mai iha banku. Entaun, hanesan fali informasaun ida ne'ebé bele halo públiku hanesan kestiona fila fali, hodi hatete dehan katak banku mak ko'a ninia osan. Nune'e, ha'u hanoin liuhusi be okaziaun ida-ne'e mós ha'u hakarak atu hatete, karik situasaun ida-ne'e akontese, ne'e la'ós ita jeneraliza hotu ba financial system, la'ós. Maibé case by case. Por ezemplu, funsionáriu ida mak kuandu ninia funsionáriu ida mak ninia saláriu la kompletu, di'ak liu mai konfirma iha banku para aprezenta ninia be dokumentu ida tranzasaun ninia, ou karik transferénsia la kompletu, di'ak liu ba konfirma ba iha ninia ministériu. Enkuantu Prezidente Komisaun C Parlamentu Nasionál, Deputada Cedelizia Faria dos Santos, la konkorda ho desizaun BNCTL ne'ebé ko'a fali funsionáriu sira-nia saláriu désimu terseiru hodi taka kréditu, tanba saláriu désimu terseiru ne'e bónus ba loron boot nian. No Komisaun C propoin ona ba governu atu halo dekretu-lei ida atu ba futuru labele ko'a osan désimu terseiru tan. BNCTL nia problema ne'ebé mak ohin sira hatete katak sira ko'a tiha fali ema nia, balu ne'ebé mak kréditu, sira ko'a fali saláriu désimu terseiru ne'e ba taka fali ema nia kréditu, maibé ami ohin ladún konkorda tanba saláriu désimu terseiru ne'e ita fó ba ema para atu goza iha ema nia Natál, tanba sá mak tenke ba taka fali iha be ema ninia saláriu désimu terseiru taka fali ba kréditu ne'e. Ami ohin propoin ba governu, karik ba tinan oin, bele halo dekretu ida para orsamentu désimu terseiru tama ne'e, ko'a mai ema nia saláriu ne'e, ema nia désimu terseiru ne'e labele ko'a, para ema bele goza leirik Natál. Ne'e ami advice ona buat barak, ba oin ami espera katak bele hadi'a dekretu. Ohin ami rekomenda ona tanba sira halo ona environment ne'e inísiu de. Iha fulan Janeiru ne'e, governu sei rezolve problema saláriu désimu terseiru ka gaji 13 ne'ebé iha failansu ne'e. Reportajen Fifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.